Mau bikin celengan, bahan-bahannya 1 karet flanel, 2 korek api, 3 lem lilin, 4 gunting, 5 pensil, dan ke-6 toples bekas. Bikin hiasan pesawat. Bahan-bahannya pertama gunting, kedua lem lilin, ketiga pensil, keempat kertas origami, dan terakhir botol bekas. Figura. Bahan-bahannya 1 gunting, 2 pensil, ketiga kertas origami, keempat kardus, kelima album foto, keenam lem lilin, dan ke-7